Eich Bydwragedd Cymunedol fy'n edrych ar ôl chi yn ystod eich beichiogrwydd ac ar ôl geni eich babi. Mae'r Bydwragedd Cymunedol yn gweithio mewn tîm o 4 i 8. Byddwch yn gweld yr un bydwraig yn ystod eich beichiogrwydd, ond hefyd yn gweld aelodau eraill o'r tîm. Mae eich Bydwragedd Cymunedol yno i chi i gynghori ar eich iechyd ac eich iechyd eich babi. Yn ystod eich apwyntiad arferol gyda'r Bydwragedd Cymunedol, mi fydd yn asesu chi ac eich babi. Mae hyn yn cynnwys cymryd eich pwysau gwaed, testio eich dŵr ac hefyd gwrando mewn ar curiad calon eich babi. Fydd hefyd yn gofyn am dan symudiadau eich babi. Mae yna amryw o dosbarthiadau geni ar gael i chi yn ystod eich beichiogrwydd. Os fysech chi'n siarad gyda eich bydwraig, fydd hi'n gallu cynghori chi'n bellach ar pa dosbarthiadau sydd ar gael yn eich ardal chi. Mae'r dosbarthiadau yma yn cynnwys dosbarth yn y dŵr, sef ymarfer corff yn y dŵr. Hefyd, mae'r dosbarthiadau cyn geni yn cynnwys paratoi chi am eich esgor ag eich geni, ac hefyd am eich penderfyniadau i fwydo'r babi. Mae yna amryw o wybodaeth ar gael ar y hwb dechrau gorau ar wefan BIPBC. Mae'r gwybodaeth hwn yn cynnwys am be ddisgwyl yn yr apwyntiad gyda eich bydwraig yn ystod y beichiogrwydd, hefyd sydd i baratoi am eich esgor a geni, a be i bacio yn eich bag hospital os ydych yn penderfynu i eni yn yr ysbyty. Fel mam gyntaf, mae'n gallu bod yn ofnus i baratoi am eich esgor a geni. Mae yna lot o wybodaeth ar gael ar y wefan sydd yn gallu helpu chi i gwneud y penderfyniadau hwn. Mae eich penderfyniadau geni'n bwysig iawn i ni fel Bydwragedd Cymunedol. Rydym yma i gefnogi lle bynnag ydych yn dewis i eni eich babi. Fysa hyn yn gallu bod gartref, yn yr ysbyty neu mewn uned dan arweiniad bydwragedd. Mae eich Bydwragedd Cymunedol yma i chi gefnogi chi ar eich taith. Fedrwch ffeindio amryw o wybodaeth ar y hwb dechrau gorau sydd yn cynnwys paratoi am eich beichiogrwydd yn ystod eich beichiogrwydd ac ar ôl i chi geni eich babi.